Yes, webale okudda ku mukutu gwa Apex TV akawungeezi konna kole nga tugamba tukyali kwa Tavern ku Red and White Party. Mbadde mpitayita nensanga Queen wa Kigezi. Abasinga ajja batweyanjulira tugende maaso ne tumutegeera. Hello. Aye. Toyina nshonga? Ntabwo nyine nshonga yoona. Yogerako na bulungi abatulaba ku Apex TV akawungeezi konna olwaleero. Wagira ngu enki? Yogerako na bulungi abatulaba ku Apex TV akawungeezi konna olwaleero. Abareebi abarungi aba Apex TV muragamba ki? Amaziina ni Shine Omukiga, empangare ya Kabale, Mparo North, director Best. Abayimbi abasigadde abayita ku event nga zino ne bagaana okujja. Gwe ki ekiinspiringa okujja mu shows nga zino? Aje eki naakugambira, waaba otakumanywa owaanyu, tokaabaasa kumanywa aheeru y'owaanyu. Kiri aharibo sincerely. Nibamanya eki bakwenda, bakiyiiye, naye nze ekyemanyi kiri kimwe, njagala nkwateyo ewaffe. Nikyo kyatuma naija eriizooba, mpagire ekintu ky'owaitu. Shine Omukiga, olina ennyimba mmeka? Wangi? Olina ennyimba mmeka? Nyine faamu. Tuweemu acapella. Oluyimba lwo ku nnyimba zonna, oluyimba lw'osinga okwagala, tuweemu acapella. Emyaka 9, abaana 9, nkukunda ku orikwenda. Ngambira Shine Omukiga. Lwe luyimba lw'osinga okwagala mu nnyimba zonna? Nsingira ddala okwagala mu nnyimba zange zonna. Kankubuuzeeko Shine katono nnyo. Olina videos mmeka? Nka 10. Olina videos 10? Nka 10 aha byeshongoro 30. Nyowe okuheereza ekyeshongoro video nikirugiirira oku abantu baayakira audio. Abantu baaba batakunzire audio tinkugiha video. Okutandika okuyimba otandika mwaka ki? Emyaka 5 enyuma bara. Emyaka 5. Ki ekyakuinspiringa okujja music? Wangi? Ki ekyakuinspiringa okujja music? Nkaba ndi aha mbaga y'okwanjura omuka Kabale omuri Mwanjari. Bakweshongora ebyeshongoro bya Judith Babirye. Muzeeyi yambuuza, beitu iwe ka waabaire nooyeshongora omu church choir, ekikutuma otayeshongora ebyeshongoro by'embaga niki? Ka twafa n'oruganda omu mbaga z'Abakiga. And before I knew it, I was singing songs for parties and introductions. Ebibadde bya Shine Omukiga. Shine Omukiga, njagala nje tutuule bulungi tunyumye story yo okuva gy'otandise ne w'okomye, obeeko n'abantu b'owabula. Kati abalungi abakola ku Apex TV, obawa amagezi ki abaana abato abajja okuyimba, abayimbi abato, obawa amagezi ki? Waaba orenda kwija nka Shine Omukiga, nooza kuremwa ahakuba ndi Shine Omukiga. Waaba orenda kwija nka T Paul, oraaze kuremwa ahakuba hariyo T Paul. Ija nkaiwe, otakaakopa. Ija nkaiwe, otuhe eki oine iwe nkaiwe, tukwakiire nk'oku ori. Abeshongozi abaingi nibagira ngu, Sheebah niwe akwasireyo, niinyenda kweshongora nka Sheebah. Chameleone niwe akwasireyo, niinyenda kweshongora nka Chameleone. Naye when you come like yourself and you brand yourself differently, it sells you the most. So come the way you are. Mumuwulidde Shine Omukiga, tugenda kumweyongera, tujja kumufuna mu budde bwe obw'eddembe. Wano ali mu kusanyuka, ndowooza kiwala kyakabye, nange kirina kyekyo. Tugenda tumufuna, nja kuba mubatuusaako, tugende maaso n'okuwaya obukwataganye ku bulamu bwe, engeri gy'akola music we, video ye, abantu amuyambye, byonna ku Apex TV. Ngenda kuba nkyayitamu. Webale nnyo Shine Omukiga. Ngenda kukunoonya. Sooka kubanga tuwayawayaamu. Nice. Yeah, man.